Daily a mini vlog. Assalamualaikum, ketemu lagi dengan Dedek Kansa. Hari ini Dedek Kansa dan Kakak Ca lagi absen. Ya, begitulah musim hujan. Dedek Kansa lagi batuk, pilek, demam, begitupun dengan Kakak Ca. Ya sedih sih, anak-anak pada sakit, tapi mau gimana lagi ya bun ya, musim hujan gitu. Aduh, semangat ya bunda-bunda yang anaknya lagi sakit. Nih dedek kansanya rewel banget, pengen pulang gitu. Dan kakak Cak gangguin terus, aduh pusing banget bunda-bunda. Ya alhamdulillah, doakan dedek kansa cepat sembuh ya. Dadah, assalamualaikum.